Assalamualaikum azakumullah para pemirsa Roja TV dimanapun Anda bisa menyimak siaran kami. Alhamdulillah sesaat lagi kita akan simak program kajian ilmiah dalam format rekaman. Semoga menjadi tambahan ilmu yang bermanfaat untuk kita nantinya. Kami yang bertugas mengucapkan jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Roja TV, saluran tilawah Al-Quran dan kajian Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. أما بعد فإن من مقاصد الحج العظيمة التذكير بحال الأنبياء وسير رسل الله عز وجل صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. والحج مليء بالمواقف والمشاعر والشعائر العظيمة التي تذكر المؤمنين بأنبياء الله. فهذه الأرض التي أكرم الله عز وجل الحجاج بالتنقل فيها من مشعر إلى مشعر ومن منسك إلى منسك، وهذه الشعائر والمناسك التي يخطوها الحاج قد خطاها قبله رسل الله وأنبياؤه صلوات الله وسلامه عليهم. قال عليه الصلاة والسلام: صلى في مسجد الخيف 70 نبيا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Di antara salah satu tujuan diwajibkan melaksanakan ibadah haji adalah untuk mengingatkan kita tentang keadaan para nabi dan para rasul sebelumnya. Bagaimana mereka melakukan perjalanan salawatullahi alaihim wasalamuhu. Karena ibadah haji penuh dengan momen-momen yang sangat indah, kandungan-kandungan yang sangat luar biasa, yang akan mengingatkan seorang mukmin dengan para nabi Allah Subhanahu wa taala. Bumi yang penuh dengan keberkahan ini, yang mana Allah Subhanahu wa taala memberikan kemuliaan kepada para jemaah haji, berpindah dari satu tempat ke tempat yang lainnya, dari satu nusuk ke nusuk yang lainnya. Karena syiar ini, manasik yang kita lakukan ini tentunya sudah pernah dilakukan oleh para rasul dan juga para nabi sebelumnya salawatullahi alaihim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Shalla fi Masjidil Khaif 70 nabiyya." Sesungguhnya telah melakukan salat di dalam Masjid Al-Khaif 70 orang nabi sebelumnya. فقبلك أيها الحاج وسبقك إلى هذه الطاعة رسل الله الكرام صلوات الله وسلامه عليهم، فقد جاءوا إلى هذه الأراضي المباركة، فتستشعر هذا وتعمق في قلبك ارتباطك بأنبياء الله وسيرك على منهجهم وقفوك آثارهم. وهذا التذكر العظيم للأنبياء وتاريخهم المجيد تلقاه في كل عمل من أعمال الحج. فإذا أهللت بالحج في الميقات تذكر سبق الأنبياء صلوات الله وسلامه عليهم لك إلى هذا الإهلال وهذه التلبية. عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر بوادي الأزرق، فقال: أي واد هذا؟ فقالوا: هذا وادي الأزرق. قال: كأني أنظر إلى موسى عليه السلام هابطا من الثنية وله جؤار إلى الله بالتلبية. ثم أتى على ثنية هرشا، فقال: أي ثنية هذه؟ قالوا: ثنية هرشا. قال: كأني أنظر إلى يونس ابن متى عليه السلام على ناقة حمراء جعدة عليه جبة من صوف خطام ناقته خلبة وهو يلبي. رواه مسلم. Wahai para jemaah haji, sesungguhnya sebelum kalian melakukan ketaatan ini di tanah yang diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala, sudah terlebih dahulu para nabi dan para rasul mereka beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala
Mereka menjawab seruan Allah Subhanahu wa taala. Mereka merupakan pilihan hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dikala kita beribadah kepada Allah, kita harus merasakan bagaimana hati kita ada ikatan dengan para nabi dan para rasul Allah Subhanahu wa taala, yang mana dianjurkan bagi kita untuk berjalan di atas manhaj mereka dan kita mengikuti pedoman-pedoman mereka. Dalam sebuah hadis yang disebutkan oleh Abdullah bin Abbas bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marra biwadil Azraq. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah melewati wadi atau sebuah lembah yang bernama lembah Azraq. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, "Ayu wadin hadza?" Lembah apakah ini? Maka para sahabat menjawab, "Hadza wadil Azraq." Ini merupakan lembah Azraq. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, "Ka'anni anzuru ila Musa alaihi salam habitan minas thaniyah." Seolah-olah aku sedang melihat Nabi Musa yang dia sedang turun dari pendakian. Walahu ju'arun ilallahi bil talbiyah, dan dia mengangkat suaranya mengucapkan talbiyah menjawab suruhan Allah Subhanahu wa taala. Thumma ata ala thaniyati Harsha. Kemudian mereka datang kepada lembah yang bernama lembah Harsha. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam kembali bertanya, "Ayyu thaniyatin hadhihi?" Lembah apakah ini? Maka para sahabat menjawab, "Thaniyatu Harsha." Mereka mengatakan ini adalah lembah Harsha. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam kembali melanjutkan, "Ka'anni anzuru ila Yunus bin Matta alaihi salam." Seolah-olah aku sedang melihat Nabi Yunus alaihi salam ala naqatin hamra ja'datin alaihi jubbatun min suf. Dia sedang menunggang onta yang berwarna merah yang gemuk. Kemudian dia sedang memakai pakaian khitamu naqatihi khulbatun, sedangkan pemegang tali kekang untanya terbuat dari pelepah daun korma. Wa huwa yulabbi, sedangkan dia dalam keadaan bertalbiyah. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. وعن أبي موسى وأنس رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد مر بالروحاء 70 نبيا يؤمون بيت الله العتيق رواه أبو يعلى. Juga di dalam hadis yang dibawakan oleh Abu Musa dan Anas bin Malik radhiyallahu taala anhuma bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Laqad marra bir-rauha." Sungguh telah melewati rauha ini 70 nabiyya, yaitu 70 orang nabi. Kemudian mereka datang berkumpul di rumah Allah Subhanahu wa taala Ka'bah al-Musyarrafah. Hadis ini diriwayatkan oleh Abu Ya'la. وإذا نزل عيسى عليه السلام في آخر الزمان أهل بهذا الإهلال آمن بيت الله العتيق. عن أبي هريرة رضي الله عنه يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: والذي نفسي بيده ليهلن ابن مريم بفج الروحاء حاجا أو معتمرا أو ليثنينهما. رواه مسلم. Demikian juga kalau seandainya Isa bin Maryam diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala di akhir zaman, maka dia akan mengucapkan talbiyah dikala melewati lembah tersebut. Sebagaimana sebuah hadis yang dibawakan oleh Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Walladzi nafsi biyadihi," dan demi jiwaku yang ada di genggamannya, sesungguhnya akan mengucapkan ihlal atau akan melewati lembah Rauha ini Nabi Isa bin Maryam untuk melaksanakan ibadah haji ataupun melaksanakan ibadah umrah, dan dia turun dari lembah tersebut. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. وإذا جئت إلى بيت الله تذكر أن الذي قام على بناء البيت هما خليل الرحمن إبراهيم وابنه إسماعيل عليهما الصلاة والسلام. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا. Kemudian apabila kita mendatangi rumah Allah Subhanahu wa taala Ka'bah al-Musyarrafah, maka kita akan ingat bahwa sesungguhnya yang membangun dan meninggikan pondasi Ka'bah
mereka berdua adalah Khalilur Rahman, Nabi Ibrahim, dan anaknya Nabi Ismail alaihissalam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa idz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismailu rabbana taqabbal minna." Dan ketika Nabi Ibrahim mengangkat pondasi Ka'bah bersama putranya Nabi Ismail, kemudian mereka mengatakan, "Rabbana taqabbal minna," ya Allah, terima dari kami. وتأمل وهما من هما في المكانة والمنزلة وفي عمل صالح جليل ثم يسألان الله تعالى أن يتقبل منهما. وتذكر نداء إبراهيم عليه السلام بعد بنائه البيت الناس بالحج بأمر الله له، وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفتهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. Coba kita bayangkan dan kita renungkan, mereka merupakan nabi-nabi yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun setelah mereka membangun bangunan Ka'bah tersebut, mereka mengangkat pondasinya, mereka berdoa agar ibadah yang mereka lakukan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian setelah selesai pembangunan Ka'bah, diangkat pondasi-pondasi Ka'bah, maka kita juga harus ingat bagaimana Nabi Ibrahim diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berseru kepada manusia, untuk mengumumkan ibadah haji agar mereka datang ke sana. وَأَذِّمْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. Dan umumkanlah kepada manusia untuk melaksanakan ibadah haji. Mereka akan datang dengan berjalan kaki atau menggunakan onta-onta yang kurus, dan mereka datang dari setiap penjuru. لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ عَلَى مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ. Agar mereka menyaksikan manfaat-manfaat yang akan mereka dapatkan, dan agar mereka selalu mengingat Allah Subhanahu wa taala di hari-hari yang ditentukan terhadap apa yang telah Allah Subhanahu wa taala berikan dari bahimatul an'am, maka makalah darinya, kemudian berikan kepada fakir dan miskin. Tsumma liyaqdu tafathahum walyufu nuzurahum walyatawafu bil baitil atiq. Kemudian mereka selesai melaksanakan kewajibannya, mereka melaksanakan membayar nazarnya, kemudian mereka bertawaf di rumah Allah Subhanahu wa taala, Ka'bah al-Musharrafah. وإذا انتهيت من الطواف وتوجهت إلى المقام لتصلي خلفه ركعتين، تذكر قول الله عز وجل: واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى، وهو يذكرك بإبراهيم عليه السلام ومقامه العظيم. Dan ketika kita selesai melaksanakan tawaf, kemudian kita pergi ke makam Ibrahim dan ingin melaksanakan salat di sana, maka kita akan ingat bagaimana Nabi Ibrahim dan Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wattakhadhu min maqami Ibrahim musalla." Dan jadikanlah makam Ibrahim sebagai tempat salat kalian. Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada kita bagaimana keadaan Nabi Ibrahim alaihi salam. عن جابر رضي الله عنه قال: لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم مكة دخل المسجد فاستلم الحجر ثم مضى على يمينه فرمل 3 ومشى 4 ثم أتى المقام فقال: واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى، فصلى 2 والمقام بينه وبين البيت، ثم أتى الحجر بعد 2 فاستلمه ثم خرج إلى الصفا. رواه الترمذي. Dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu taala anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma qadima Makkah, dikala Nabi sallallahu alaihi wasallam datang ke Makkah, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam datang kepada Hajar Aswad, kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam memegangnya. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam berjalan ke arah kanan. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan lari-lari kecil pada putaran pertama, kedua dan ketiga. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam
berjalan biasa pada putaran keempat, kelima, keenam, dan ketujuh. Kemudian setelahnya Nabi SAW mendatangi makam Ibrahim diantaranya dengan Ka'bah al-Musharrafah dan mengucapkan wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Kemudian jadikanlah makam Ibrahim sebagai tempat salat. Maka Nabi SAW pun melakukan salat 2 rakaat di sana. Kemudian Nabi SAW pergi ke Hajar Aswad dan Nabi SAW memegangnya. Kemudian setelahnya Nabi SAW bertolak menuju Safa. Hadis diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi. وعنه رضي الله عنه قال: لما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم من طواف البيت أتى مقام إبراهيم فقال عمر: يا رسول الله، هذا مقام أبينا إبراهيم الذي قال الله: واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. قال: نعم. رواه ابن ماجه. Dan juga dari Jabir radhiyallahu taala anhu, ketika Nabi SAW selesai melaksanakan tawaf, maka Nabi SAW mendatangi makam Ibrahim. Kemudian datanglah Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu dan menyebutkan kepada Rasulullah SAW, wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, dan jadikanlah makam Ibrahim ini sebagai musalla. Kemudian Nabi SAW mengiyakan apa yang telah disebutkan oleh Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ibnu Majah. وإذا شربت من ماء زمزم وسعيت بين الصفا والمروة ذكرك ذلك بقصة هاجر رضي الله عنها. تلك المرأة المؤمنة الصادقة المتوكلة على الله سبحانه وتعالى لما جاء بها إبراهيم عليه السلام إلى هذه الأرض وأراد أن يرحل وأن يتركها بواد غير ذي زرع هي ووليدها وحدهم، قالت: من أمرك أن تضعني بأرض ليس فيها ضرع ولا زرع ولا أنيس ولا زاد ولا ماء؟ قال: ربي أمرني. قالت: فإنه لن يضيعنا، وبقيت وحدها في ذلك المكان. تلك المؤمنة المتوكلة على الله سبحانه وتعالى. Kemudian ketika kita ingin meminum air Zam-Zam dan sa'i antara Safa dan Marwa, maka kita akan diingatkan dengan kisah Hajar, seorang wanita mukminah yang jujur bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika Nabi Ibrahim membawa mereka ke bumi yang barakah ini, kemudian Nabi Ibrahim ingin meninggalkan dia dan anaknya di sebuah lembah yang tidak ada pepohonan di sana. Maka Hajar berkata, "Man amaraka an tad'ani bi ardin laysa fiha dar'un wala zar'un wala anisun wala zadun wala ma'?" Siapa yang memerintahkan kamu meletakkan kami di sini, di sebuah lembah, di sebuah tanah yang tidak ada pepohonan, tidak ada dedaunan, tidak ada perkebunan, tidak ada teman, tidak ada bekal, tidak ada air? Maka Nabi Ibrahim mengatakan, "Rabbi amarani." Rabbku yang memerintahkanku. Kemudian Hajar alaihissalam berkata, "Fa innahu lan yudayyi'ana." Kalau demikian, maka Allah Subhanahu wa taala tidak akan pernah menyia-nyiakan kami. Maka tinggallah dia sendirian di sana, di tempat yang tadi telah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, seorang wanita yang beriman kepada Allah dan senantiasa bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. ثم لما اشتد بها العطش وخافت على وليدها من الهلاك صعدت على الصفا تبحث عن الماء، وتنطلق إلى المروة تبحث عن الماء، وترجع إلى الصفا، وإذا نزلت بطن الوادي أسرعت وشدت، ثم أذن الله سبحانه بأن ينبع ماء زمزم، وبقي من ذلك الزمان ماء مباركا. Kemudian tak kala mereka kehausan dan Hajar takut terhadap putranya agar dia tidak celaka, maka dia naik ke atas bukit Safa mencari air. Kemudian dia pergi lagi ke bukit Marwa untuk mencari air. Kemudian kembali lagi ke bukit Safa.
Dan dikala dia berada di antara dua lembah tersebut, maka dia mempercepat langkahnya dan berlari dengan sangat kencangnya. Kemudian setelahnya Allah Subhanahu wa taala mengizinkan air Zam-Zam keluar dan tersisalah air tersebut sepanjang masa menjadi air yang diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. يقول عليه الصلاة والسلام: إنها مباركة، إنها طعام طعم وشفاء سقم، وإنه لما شرب له. وصب منه عليه الصلاة والسلام على رأسه، وحمل منه عليه الصلاة والسلام معه، فهو ماء مبارك ليس على وجه الأرض ماء أطيب ولا أنفع ولا أبرك منه. ثم أصبح السعي بين الصفا والمروة شعيرة من شعائر الله وطاعة من الطاعات العظام على إثر قيام هذه المرأة الصالحة المؤمنة بما قامت به. حتى أنبياء الله عليهم صلوات الله وسلامه كانوا يسعون في ذلك المكان على إثر تكرار وسير هاجر فيه إلى أن يسر الله سبحانه وتعالى لها الماء. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menyebutkan tentang keutamaan Zam-Zam yang diizinkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala keluar dari bumi. Innaha mubarakah, innaha ta'amu tu'am, wa shifa'u saqam. Sesungguhnya Zam-Zam adalah air yang barokah dan dia adalah makanan bagi mereka yang ingin menjadikan makanan, dan dia adalah obat bagi mereka yang sakit. Dan juga Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menyebutkan ma'u Zam-Zam lima syuribalah. Air Zam-Zam tergantung apa tujuan seseorang untuk meminumnya. Kemudian Nabi SAW menyiramkan Zam-Zam tersebut di atas kepalanya. Dan Nabi SAW juga menjadikan Zam-Zam sebagai perbekalannya. Karena itu adalah air yang penuh dengan keberkahan. Tidak ada air yang paling bagus, yang paling indah, yang paling memberikan manfaat, yang paling barokah dibandingkan dengan air Zam-Zam. Kemudian sa'i di antara Safa dan Marwa menjadi bagian daripada syiar-syiar Allah Subhanahu wa taala dalam bentuk melakukan ketaatan yang agung kepada Allah Subhanahu wa taala. Setelah dilakukan oleh seorang wanita yang salihah, yang mukminah, Hajar alaihissalam, bahkan para nabi-nabi Allah Subhanahu wa taala mereka juga melakukan sa'i di tempat tersebut. Setelah berulang kali berbolak-balik Hajar alaihissalam melakukannya sampai Allah Subhanahu wa taala memudahkan untuk mendapatkan air bagi dirinya. وإذا ذهبت إلى عرفات جاء في الحديث أنه عليه الصلاة والسلام قال لأصحابه: كونوا على مشاعركم فإنكم على إرث من إرث أبيكم إبراهيم عليه السلام. والأنبياء كما هو معلوم لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا دين الله. وقال عليه الصلاة والسلام: خير الدعاء دعاء يوم عرفة، وخير ما قلته أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Kemudian apabila seorang jemaah haji mereka pergi ke Arafah, maka disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabatnya, "Kunu ala masyairikum," hendaklah kalian berada di masyair kalian. Fa innakum ala irsi min irsi abikum Ibrahim alaihi salam. Karena sesungguhnya kalian berada di warisan yang diwariskan oleh ayah kalian Ibrahim alaihi salam. Karena memang para nabi dan para rasul mereka tidak mewariskan dinar dan dirham sebagaimana yang kita ketahui bersama. Akan tetapi yang mereka wariskan adalah agama Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ketika kita berada di Arafah tersebut, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan khairud du'ai du'a'u yaumi Arafah. Sesungguhnya doa yang terbaik adalah doa di hari Arafah. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dan doa yang terbaik yang aku ucapkan dan diucapkan oleh nabi-nabi sebelumku adalah kalimat la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Tiada ilah yang berhak disembah kecuali Allah yang Maha Esa, tidak ada syarikat baginya.
lahul mulku wa lahul hamd, untuknya kerajaan dan untuknya pujian, wa huwa ala kulli syai'in qadir, dan Allah adalah zat yang maha berkuasa atas segala-galanya. وإذا رميت الجمار يذكرك ذلك بأصل الرمي، وهو أن الشيطان عرض لإبراهيم الخليل عليه السلام 3 مرات في 3 مواضع، وكان يرميه بحصيات حتى يسيخ في الأرض، فبقي ذلك شعيرة عظيمة يقوم بها المؤمنون في حجهم لبيت الله عز وجل إقامة لذكر الله سبحانه. Kemudian apabila kita melempar jamarat, maka kita akan diingatkan dengan peristiwa bagaimana Nabi Ibrahim dikala ingin melontar jamarat, maka syaitan menghalanginya. Ketika syaitan menghalanginya di 3 tempat tersebut, maka di saat itulah Nabi Ibrahim melontar dan melempar syaitan dengan batu sampai syaitan ini tersungkur. Begitulah yang dilakukan oleh Nabi Ibrahim, dan itulah yang akan menjadi syiar yang sangat indah, yang mana setiap muslim dikala mereka melaksanakan ibadah haji ke rumah Allah Subhanahu wa taala akan diingatkan dengan berzikir kepada Allah dengan kisah-kisah para nabi sebelumnya, terutama dalam masalah melontar diingatkan kepada Nabi Ibrahim alaihi salam. عن ابن عباس رضي الله عنهما رفعه قال: لما أتى إبراهيم خليل الله المناسك عرض له الشيطان عند جمرة العقبة فرماه ب7 حصيات حتى ساخ في الأرض، ثم عرض له عند الجمرة الثانية فرماه ب7 حصيات حتى ساخ في الأرض، ثم عرض له عند الجمرة الثالثة فرماه ب7 حصيات حتى ساخ في الأرض. قال ابن عباس رضي الله عنهما: الشيطان ترجمون وملة أبيكم تتبعون. رواه الحاكم. Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma, dia membawakan sebuah hadis yang disandarkan kepada baginda Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam. Lamma ata Ibrahimu khalilullah al-manasik arada lahu syaitan 'inda jamratil aqabah. Ketika Nabi Ibrahim ingin melaksanakan manasik, maka datanglah syaitan menggoda mengganggunya ketika berada di jamrat Aqabah. Faramahu bi7 hasayat. Maka Nabi Ibrahim melempar syaitan dengan 7 kerikil batu hatta sakha fil ard, sampai-sampai syaitan itu tersungkur ke bumi. Tsumma arada lahu 'inda jamratis tsaniyah faramahu bi7 hasayat. Kemudian syaitan itu kembali mengganggu dikala Nabi Ibrahim berada di jamarat yang kedua. Maka Nabi Ibrahim kembali melemparnya dengan 7 kerikil hatta sakha fil ard, sampai dia kembali tersungkur di bumi. Tsumma arada lahu 'inda jamratis tsalisah. Kemudian syaitan kembali mengganggunya ketika berada di jamarat yang ketiga. Maka Nabi Ibrahim kembali melemparnya dengan 7 lemparan hatta sakha fil ard, sampai dia tersungkur di bumi. Maka Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma mengatakan, "Asy-syaitan arjumun wa millata abikum tabi'un." Sesungguhnya syaitan kalian lempar dan agama ayah kalian ikuti. Hadis yang dikeluarkan oleh Imam Al-Hakim. وفي ذبح الهدايا ما يذكر بتلك القصة العجيبة العظيمة عندما رأى إبراهيم الخليل عليه السلام في المنام أنه يذبح ابنه إسماعيل عليه السلام، فاستشاره في ذلك. قال: يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلم وتله للجبين، أي جاء بابنه ومعه السكين ووضع السكين على رقبته استسلاما منه ومن ابنه لأمر الله، ففداه الله عز وجل بذبح عظيم. Demikian juga keadaannya dikala kita menyembelih hadiyu, yang akan mengingatkan kepada kita sebuah kisah yang sangat ajib, yang sangat agung. Terutama dikala Nabi Ibrahim Al-Khalil, dia melihat di dalam mimpi Allah Subhanahu wa taala memerintahkan dirinya untuk menyembelih anaknya Ismail. Maka dia pun meminta pendapat anaknya sambil mengatakan, "Qala ya abati if'al ma tu'mar." Maka Nabi Ismail mengatakan, "Wahai ayahanda, lakukanlah apa yang Allah perintahkan kepadamu."
satajiduni insyaallahu minas sabirin. Maka engkau akan mendapati diriku termasuk orang-orang yang sabar. Falamma aslama wa tallahu lil jabin. Kemudian ketika keduanya berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala dan bersiap-siap untuk melaksanakan perintah Allah. Artinya Nabi Ibrahim membawa anaknya, putranya, dan dia juga sedang membawa pisau untuk menyembelih putranya. Kemudian ketika Nabi Ibrahim meletakkan pisau ini di leher putranya dan mereka berdua menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, demikian juga anaknya menyerahkan diri kepada Allah, maka Allah pun menggantinya dengan sembelihan yang sangat agung. فكل هذه الأعمال تذكر بالأنبياء، فيخرج الحاج من حجه بعبق طيب وذكرا جميلة تربطه بصفوة الخلق أنبياء الله ورسله عليهم السلام الذين هم خيار عباد الله وأفضلهم على الإطلاق، مستشعرا سلوك سبيلهم ولزوم نهجهم عليهم صلوات الله وسلامه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان. Semua amalan-amalan yang tadi dilakukan di dalam ibadah haji akan mengingatkan kita kepada para nabi. Sehingga seorang yang melaksanakan ibadah haji, ketika mereka selesai melaksanakan ibadah haji, mereka akan membawa kesan yang sangat indah, kenangan yang sangat bagus, yang akan senantiasa mengikatkan mereka dengan ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang maha indah, yaitu para nabi dan para rasul, yang mereka merupakan hamba-hamba Allah yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, manusia yang paling mulia secara itlak. Sehingga mereka yang melaksanakan ibadah haji akan senantiasa merasakan, membayangkan di dalam perjalanan mereka untuk senantiasa mengikuti mereka, kemudian mencontoh manhaj-manhaj yang telah mereka sebutkan alaihimus salatu wassalam. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan salawat dan salam kepada para nabi dan para rasul semuanya. Demikian juga terhadap mereka-mereka yang mengikuti para nabi dan para rasul dengan indah. فهذا من المقاصد العظيمة والعبر البالغة التي تفيدها من حجك لبيت الله الحرام، فأنت على منهاج الأنبياء سائر ولطريقهم سالك، فتذكر هذه النعمة العظيمة التي أنعم الله تبارك وتعالى بها عليك، وليكن هذا التذكر باعثا لك للاهتداء بهديهم والسير على نهجهم وسلوك سبيلهم. قال الله تعالى yang telah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita ingat bagaimana mereka dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang membuat kita semangat, yang membuat kita akan senantiasa mengingat bagaimana kita berusaha untuk mencontoh mereka, memberikan keteladanan dalam kehidupan. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumih narfa'u darajatin man nasha' inna rabbaka hakimun alim. Dan itulah hujjah-hujjah kami yang kami berikan kepada Nabi Ibrahim terhadap kaumnya, dan kami akan angkat derajat siapa yang kami kehendaki. Sesungguhnya Allah Maha bijaksana dan Maha mengetahui. Wa wahabna lahu Ishaq wa Ya'qub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Daud wa Sulaiman wa Ayyub wa Yusuf wa Musa wa Harun wa kadzalika najzil muhsinin. Dan kami berikan kepada mereka keturunan Ishaq dan Ya'qub. Setiap dari mereka kami berikan petunjuk. Demikian juga dengan Nabi Nuh yang kami berikan petunjuk sebelumnya. Demikian juga dengan keturunannya Daud, Sulaiman, Ayyub, Yusuf, Musa, Harun. Demikianlah kami memberikan balasan kepada orang-orang yang berbuat baik. Wa Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum minas salihin. Nabi Zakaria, Yahya, Isa dan Ilyas, mereka itu adalah orang-orang yang saleh. Wa Ismail wa Yasa wa Yunus wa Luta wa kullam faddalna 'alal 'alamin. Demikian juga dengan Nabi Ismail, Ilyasa, Yunus dan Nabi Lut, yang mana mereka orang-orang yang kami lebihkan dari alam semesta. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. Dan dari ayah-ayah mereka dan keturunan mereka serta saudara-saudara mereka kami pilih dan kami berikan petunjuk kepada mereka kepada jalan yang lurus. Dzalika hudallah yahdi bihi man yasha'u min ibadihi walau asyraku lahabita anhum ma kanu ya'malun.
Demikianlah petunjuk Allah, yang Allah memberikan petunjuk kepada siapa saja yang Dia kehendaki dari hamba-hambanya. Kalau seandainya mereka melakukan kesyirikan, maka akan batal apa yang mereka lakukan. Ulaika alladzina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwah fa in yakfur biha haula faqad wakkalna biha qauman laisu biha bikafirin. Mereka itu adalah orang-orang yang kami berikan kepada mereka Alkitab dan juga Al-Hikmah dan juga Nubuwah. Kalau seandainya mereka diingkari oleh orang-orang kaumnya, maka kami wakilkan kepada mereka kaum-kaum yang mereka tidak ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala. Ulaika alladzina hadallah, mereka itu adalah orang-orang yang diberikan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala, fabihudahu muqtadi, maka ikutilah petunjuk mereka tersebut. Qul la as'alukum alaihi ajra in huwa illa dzikra lil alamin. Katakanlah, aku tidak meminta kepada kalian balasan, karena sesungguhnya aku adalah memberikan peringatan terhadap alam semesta. Mereka yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat ini berjumlah 18 para nabi yang Allah sebutkan secara keseluruhan. Kemudian di akhirnya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk mengikuti para nabi tersebut. قال قتادة رحمه الله: قص الله عليه 18 نبيا ثم أمره أن يقتدي بهم. أخرجه عبد بن حميد. قال ابن كثير رحمه الله: وإذا كان هذا أمرا للرسول صلى الله عليه وسلم فأمته تبع له فيما يشرعه ويأمرهم به. نسأل الله عز وجل أن يوفقنا أجمعين للزوم نهج الأنبياء واتباع سبيلهم، إنه سميع قريب مجيب. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qatadah menyebutkan Allah Subhanahu wa taala mengkisahkan 18 orang nabi di dalam ayat ini, kemudian memerintahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengikuti mereka. Demikian juga apa yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir. Kalau seandainya perintah ini adalah untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa ummatuhu tab'un lah, maka tentunya umat Nabi sallallahu alaihi wasallam juga akan mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap apa yang Nabi syariatkan dan juga terhadap apa yang Nabi perintahkan mereka untuk melakukannya. Dan kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah memberikan kemudahan kepada kita untuk mengikuti para nabi dan para rasul, mengikuti jejak langkah mereka semuanya. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kemudahan, taufik dan hidayah. Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan kepada kita bersama. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Roja TV. Demikian ikhwata Islam, azakumullah wa iyyakum, para pemirsa Roja TV dimanapun Anda bisa menyimak siaran kami, program kajian ilmiah yang telah kita simak bersama. Semoga bermanfaat.